uphina madoda xa kunjena ikuphi imisebenzi kulumeni kaluphina madoda xa kunjena bo ikuphi imisebenzi ikuphi imisebenzi izitrike zingaka bo izitrike zingaka bo itshetshe zingaka bo wo kanti uphina madoda xa kunjena ufika abafana becakamela ilanga madoda ayikho imisebenzi ufika abafana becakamela ilanga madoda ayikho imisebenzi wo kanti uphina madoda xa kunjena ingane zadlwengulwa kangaka bo abomama badlwengulwa kangaka itsho abogogo badlwengulwa kangaka wo wena uphina madoda xa kunjena kulumeni kaluphina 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 madoda xa kunjena ingane zadlwengulwa kangaka bo abomama badlwengulwa kangaka bo isho abogogo badlwengulwa kangaka wo wena uphina madoda xa kunjena hayi akuba ndithi ubambisana nawe into endiyibangayo apha kuwe ngumthetho lo wakho umntu ububulele ngoku akahlala ejele hayi sithi singcwaba bekhaya sehamba apha yingxaki ke leyo loo nto iyofunisa ukuthi umthetho siwuthathe ezandleni ewe kaloku asinothi silahlekelwe thina kubekho indoda ezilapha kodwa ibimosha bekhaya asoze tu ufana nomntu odlwenguleyo akahlali kwayena ejele unento uthi abantu bakhupha ngepatrula ndale nto yakho yipatrula noba iparol noba intoni umntu aqoqe ngaphandle uzophinda moshe lo mntu apho uzongasigcina nesigebengu mani tyhini ayisuka sa uphantsi kwenzakala umbhaco wathiyolo esikhuma sengwenye mntu engashayeka abantu nezongishaya kule sigombelelo lebizo ngumthakathi engumthakathi ndinozinto ziyanqanqatheka ziyamanduka zibe zingasimenzana ndithetha ngesiqambo umntu uyaqabalisa abaqabena namhlanje urhambo lakufatshaza umaqhala ngantoni into ngomdudumeni lophaqa amaqanda wamntu ngumkhonto iyabinza phakathi kwentliziyo zabanabona ndishiya zivuza igazi soka sibanjwa nguye madoda umfakabhosa utshitsha umla unodini utundwasela umyeni unogqishela ngotshitsha utshabalebhoko omnyama uquqa sileva nezantsi komntana umlanjana lo enyuka uvala ngentsimbi madoda emfebhesini ngimkhahlele ayitshwabulule mani lekostini mani yitshwabulule mani ndiva kakuhle nje tu ukhona nonjiniyeri pha ngaphambili shicilele phana ijik studio yimfakazulu hayi ke laa bhadi kalindehlele tu kule game abegoli iinsizwa zindanikele ngomdla pha ebekhona umathentombi yololo umfakavashile ebekhona hayi ke mna abe ndihame nale magnet abulela ke madoda ithini itshofalax le ndiqhasa ngesheleni ukhona udumezweni lena ebhayi uhleli nobhonsi pha wena kudla abatshakazi ukhona abakumhla wenene yesejiks mntakamajikisha yabulisa bemthatha kulumeni kaluphina madoda xa kunjena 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 kulumeni kaluphina